Tänase avaliku ülesvõtte siis nagu külaline ja ühtlasi kogu sarja esimene külaline on Holger Loodus. No, tervist. Tere Holgerga. Väikese sissejuhatusena, et Holger, sa lõpetasid 2008. aastal EKA, siis muinsuskaitse ja restaureerimise osakonna. Siis sa vahepeal õppisid natuke aega Karlsruues. Ja siis 2012 kaitsesid taas magistrikraadi Eesti Kunstiakadeemias maali erialal sarjaga 2150 portreed. Ja see sai kõrgendatud tähelepanu, osaliseks said ja näidati Draakoni galeriis ja pälvisid selle eest noore kunstniku preemia. Antakse eraalgatusel EKA poolt välja sellist suurepärast preemiat. Ja kui ma ei eksi, siis selle preemiaga nagu kaasnes või sa nagu osa nii-öelda sellest tunnustusest oli see, et sul pidi kohe nagu näitus sellele järgnema. See on jah osa sellest, vist on nii, et sul, kõik saanud selle. Et kui sa oma magistritööd näitasid Draakonis, siis kohe järgmisel 2013. aastal oli sul Hobuse peas näitus Tolli. Ja need kaks sarja, see 2150 portreede Tolli, said ka raamatusse vormistatud ja sellest raamatust algas meie selline tinglik koostöö. Ja siis su kolmas isikunäitus oli taas Draakoni galeriis 2015. aastal, kandis nime Koeraga jalutamas. Ja nüüd käesoleval 2016. aastal, vabandust, mitte käesoleval, vaid eelmisel 2016. aastal oli sul ka Vaalgaleriis näitus Urlaup. Ja võt, nüüd praegu 2017. aastal on all Tartu Kunstimaja väikeses saalis volüüm. Et see on siis selline lühikene kokkuvõte sinu maalikunstniku karjäärist. Et aga mis sul järgmiseks projektiks kavas on? Kavas on selle teemaga, mis siin volüümil on välja pandud natukese edasi minna. Küll teises võtmes natukese. Võibolla, et mõtlesin, et ma teen siin Tartu Kunstimajas nagu maalinäituse ja siis tuleb üks sükkene suurem segapudru näitus, mis jätkab siis seda kuidagi seda modernismi teemat, millega seda minu käest alati küsitud, et mis sa jaurad sellega, et mis sa sul, mida sa selliste üldiste mõistetega nagu jaurad, aga noh, kuidagi, eks siis proovin selle sama teemaga järgmisele tasemele jõuda. Sa siin selle näituse ettevalmistuse ajal, kui me tegime suga väikese tiiseri tänasele üritusele, siis sa ka viitasid sellele, kuidas sul olla olnud plaanis Tartusse teha selline korralik maalinäitus. Mul siia mõni kriibi, et mis sa sellega täpselt nagu öelda tahtsid, et minu jaoks oled sa kogu aeg olnud ikka väga selgelt maalikunstnik ja praegu on all ikkagi nagu maalid väljas, et mis sa, kus sa selle piiri paned või? No, mulle tundub, et tihti, et näitus on nagu tervik, et kuidagi klassikilises mõttes võibolla maal on selline, mida sa saad üksikuna nagu reprodutseerida, mis töötab, no, ütleme, väljaspoolse näituse konteksti ka, aga mul on nagu tunne, et viimasel ajal need projektid, millega ma olen tegelenud, et need on tihti vaadeldavad nagu ühel näitusel korraga. Tegelikult selles suunas ma olen nagu töötanud ka. Ja kui on, et mis ma maalinäituse ja mitte maalinäituse all mõtlen, siis mitte maalinäitus, et tähendab, et kõik meediad, mis nagu pää tulevad, et ma üritan neist lihtsalt viimast võtta. Okei. Okay. Jääge sellise reaalsusega on sul nagu õigus, et see on üks sinu nagu tööde selliseid eripärasi. Aga ma olen väitnud, et sinus peitub teatavas mõttes selline dekadentlik kunstnik. Ja et see silmas pidas seda, et see ei ooli tingimata nii-öelda peavoolulisusest. Ja vähe sellest, et sa oled ka maalimeediumi enese suhtes nagu ükskõikne. Et sealt ka mu küsimus tuli, et mida sa sellega täpselt silmas pead, et kui sa ütled, et tahtsid teha maalinäitust, aga välja tuli nagu alati. Et mulle, ja see, miks mulle tundub, et sa oled maalimeediumi suhtes ükskõikne, on ka just see sama sarjalisus, millele sa viitad. Et mulle tundub, et su töödes see jutustus, mis nagu kokku moodustub, et see jutustus on kuidagi märks olulisemal kohal kui sellised mingid maalivormilised küsimused. Ja noh, ma ei tea,
noh, ma olen ikkagi väga vormikeskne alates impressionismist, et selline paratamatus nagu narratiivsuse maalimine noh, hakkab silma. Ja selles kataloogis, mis sinu esimest kaht sarja koondas, et ma, kui ma sinna kataloogis ja saateteksti kirjutasin, siis ma esitasin seda dekadentlikust või sellist nagu hoolimatust või ükskõiksust peapoolulisuse suhtes kui sellist ambitsioonikuse puudumist või. Ja seostasin seda seal juures kogu aeg sellise indikultuuriga või et sealt tuleb see sõltumatuse taotlused. Aga nii kummaline, kui see mulle endale tundub, siis seda kataloogi artiklit sulle kirjutades, ma vist tegelikult kunagi nagu päriselt ei arutanud sellest, mida ma sinne kirjutas. Sul on absoluutselt õigus, ma tõesti kordagi ei arutanud. Ma pärast just mõtlesin, et kuidas need asjad nagu käivadki. Me tegelikult arutasime kõik muude maailma asjad läbi. Jah, täpselt. Ja midagi me kuskil nagu toimetasime ja mingi introlõik sõnaga, moto võtsime umbes ära ja oli sellised väikeseid nagu toimetuslik asju, aga nüüd eriti tagantjärele mul endale kohta tundub, et jube imelik, et mis me siis ikkagi tegime. Aga ma siis nüüd lõpuks küsiksin, et kui ma siin seostasin selle indikultuuriga ja kui ma seostasin su kaht seda esimest maaliseirjat, sest just nendest ma kirjutasin, et kui ma seostasin neid sellise indikultuuriga, seal on siis mitte tingimata esteetilise, vaid just selle nagu ka moraalse valikuga, et selline ise enda nagu mingi teatavasse marginaaliasse arvamine, kui selline see on nagu teadlik moraalne valik, et kas sa üldse nõustud sellise innanguga või? No mõnes mõttes, mis mul üle jääb, eks ole, aga kui ma omalt poolt vaatan, no ma lugesin seda, alguses tekisid tõesti päris erinevad nagu mõtted, meil jäid nad jah lahti rääkimata, aga kokkuvõttes praeguseks ma saan, on mulle see loogika nagu suht kohale jõudnud ja ma arvangi, et minu need konkreetsed sidemed, mõtlen nagu indikultuuriga, võibolla laiemalt olidki, võibolla see oli nii selline nagu lihtne ka võtta, millega nagu seda võrrelda. Aga sisuliselt jah, ma küll sellega nagu nõus ei oleks, sest mõttes, et otseselt sellist enese tagasi tõmbamist nagu sa küsisid nagu moraali või sellise küsimuse. See tundub natuke selline suurtööstusele trääsa näitamine, et ma teen, mis ma tahan või et seal puudub. Ja seal juures ka, et kui sa ütled, et su või nagu me siin ennist rääkisime, et su tööd on hästi sarjapõhised ja jutustavad, siis mulle selles jutustuses tundus kogu aeg selline nagu mingiseks suure paatuse puudumine, et need jutustused olid ka just sellised, et mu paraleelid kogu aeg selline indifilmiga, selle sõltumatu filmiga, kus on selline banaalne lugu ühel põhjal. Mulle tundus, et su töödes on ka mingi selline banaalne lugu, et seal puudub selline ülevus. Jah, kusjuures eraldi ka banaalsus pole ilmselt eesmärgiks olnud, kuigi tegelikult ma saan aru, mis sa mõtled sellel, aga kui nüüd rääkida sellest nii-öelda võibolla siis jah, et sellest enese tagasi surumisest või siis mulle tundub, et need kunstnikud, kes selliste küsimustega tegelevad, ei saa põhimõtteliselt olla nagu väga head kunstnikud, seepärast, et see surub omakorda, kunstnikud töötavad nagu tihti ikkagi oma ego tõukel, teevad oma parimad asjad, et kui nad hakkavad eemaldama, moraal nagu sunnib ikkagi revideerima pidevalt oma neid seisukohti, et siis võibolla midagi väga põnevat nagu järgi ei jää, et ise ma enda tööde kohta niimoodi julge arvata, aga võibolla jah, mingi tehnilise baasi pealt see võib nagu niimoodi tunduda, et ma ei ole väga ekspressiivne nagu pintsli käsitleja. Et ma tõepoolest, et ma töötan nagu kogu ideestiku ennem läbi ja siis lähenen suhteliselt külmalt nagu nendele töödele. Et võibolla see on see, mida just kui maalikunstnik võibolla ei tohiks teha klassikalises mõttes. Kuigi fotorealistid samas, eks ole, ka teevad seda. Ok.
Okei. Okay. Nüüd selline teine teema, mis eetika kõrval silma hakkab või ja just kahes esimeses sarjas esiplaanile trügib on selline eksistentsialism, et Veiko Õunpuu kirjutas su loomingust väikese tutvustuse 2015. Aasta teises kunsti ees. Oli selline erinumber, mis oli pühendatud Eesti maalikunstile. Ning ka Õunpuu alustab siis sinu sellist loomingust rääkimist nagu selle ka Õunpuu alustab sinu loomingust rääkimist läbi selle, et ta kirjeldab maalikunsti meediumi kui sellist nagu moraalset valikut. Et see on juba nagu selline põhimõtteline suke enne see nagu just selline teadlik valik, et ei, et ma siin nagu võtangi sellise kuidagi kaasaegse kunsti seisukohalt natuke nagu alavääristatud või alahinnatud nagu meediumi, et ta näeb ka seal nagu mingisugust eetilist valikut. Aga teine asi, mille Õunpuu mängu toob, on eksistentsialism. Et ta suisa nagu, minust nagu pühendab selle liiga palju aega või tähelepanu või, et mulle hakkas nagu tunduma, et võitab, kas ma olen millestki nagu valesti aru saanud, et eriti tollisarja ta kirjeldab, kui sellist täieliku eksistentsialismi puhangut. Et kuidas sulle endale tundub, et kui suur sinu jaoks selline eksistentsialismi roll su töödes on, et kuidas, millest su tööd räägivad? Esimeses kahes sarjas tõepoolest on võimalik seda nagu näha, et seal on eriti just tollisarjas on ju, see on see mees istub diivani ees, televiri ees diivani peale on kilekott peas ja siis on see naisterahvas, kes nimelt tolmuimega tolmu ja ka tal on kilekott peas ja seal on nagu mingi selline kummastus olemas muidugi. No kaudselt on see kindlasti eksistentsialismiga seotud, aga konkreetne see sari tolli kogu see kilekoti või lämbumise tunne sai, miks ma sellega nagu tegelema hakkasin, oli lihtsalt mingisugusel perioodil tavas mind ennast rida selliseid kummalisi, kuidas öelda, mingid nagu võõrandumise puhanguid, mis ma nagu tundsin, et ühest kellast lõigatakse sind nagu ümbritsevast ära ja sa oled vaatamata oma püüdlustes täiesti omas maailmas ja sa saa sealt kuidagi nagu välja. Ja see minu jaoks kuidagi see uus seisukord tekitas hästi palju mõtteid ja mind huvitama, kuidas nagu teist, kas teistel inimestel, kuidas teised inimesed suhestuvad sarnaste olukordadega ja ma ei korraldanud küll ühtegi küsitlust, aga ma mõtlesin, et kui ma selle näituse teen, et ilmselt neid, kes võiksid sarnaselt nagu, ütleme, sellise võrandumisega sellisel tasapinnal nagu isiklikku kogemusi omad, et kas see kõnetab nagu kedagi neist, et aga ma tegelikult ei saanud väga palju tagasisidet selles suhtes, et kas ta nüüd kedagi selles plaanis kõnetas, aga no ma sain ise ära öelda selle. Aga selle eksistentsialistliku sellise tunnetuse või vaatuse kõrval, seal on, kui ma seda jutustust vaatan, mida sa oma töödesse paned, siis teine asi, mis mul, ma ei tea, kuidagi, mulle tundub, et mida pikemalt distantsilt ma tagasi vaatan su tööde peale, seda enam mulle tundub seal selline nostalgiline element see, et ma kõigepealt niipea, kui ma kuskil hakkan nägema või ütleme ise enda jaoks mõtestama, et midagi on nostalgiline, siis ma kuidagi, siis ma kõigepealt pean ise endale nagu möönma, et ma olen viimased pool aastat tegelenud nostalgia kui teoreetilise objektiga, ma nüüd näengi igal pool nostalgiat. Nii et kui ma seda järsku sinu nagu tänast vestust ette valmistades sinuga, siis mul tundus, et huvitav, et kas ma nüüd nagu näen seda lihtsalt sellepärast, et ma näengi seda igal pool või see tõepoolest on seal, aga mulle tundub, et mingis mõttes on nagu pädev rääkida sellisest nostalgiast, sest ka see alustades juba sellest 2150 portreed, et see on selline, mingis mõttes suisa nagu klassikaline ulme sanr, et selline tuleviku inimesed, et millised nad nagu välja näevad, aga seda kirjeldatakse nagu tänapäeva sisukohalt lähtuvalt, et see tuleviku vaatamine on üldiselt sisuliselt sama, mis mineviku vaatamine, et seal on kummaline idealiseering, mis lähtub just tänapäevast. Siis tolliseerias nendes maalides on minu mõelest ehe selline
noh, Blade Runnerlik düstoopia või selline noh, nagu mulle tundusid nad jube ulmeliselt, et just see noh, kardina foonil toimuvad nagu filmi kaadrid sisuliselt, et noh, selline sombune ilm kogu aeg ja nii edasi, et noh, et seal oli minu jaoks üks täielikku tuleviku düstoopiat. Samas kui 2150 portreed oli pigem selline, noh, pigem nagu positiivne või natuke irooniline isegi. Ja siis kolmas näitus koeraga jalutamas, see oli juba puhas selline Bulgakovi või koera südame koopia. Ma pean ütlema, et ma absoluutselt ei vidanud Bulgakovit nagu silmas, et jah, ma saan nagu aru nendest seostest küll, aga no, tegemise hetkel see nagu ei olnud üldsegi oluline, vaid et pigem oli see, nagu sa ennem rääksid võib-olla eksistentsialismist natuke, ütleme selle kuidagi selle inimese sisemuse ja kontrolli vahelise suhte selline visuaalne lahti harutamine. Aga mis puudutab seda ulmelisust näiteks selle 2150 portreede puhul, siis samas on see, võib võtta nagu siukest, ütleme, teadusena seda ei saa võtta, aga, sest noh, siukse ennustus ei saa kunagi teaduslikult võtta, aga samas võib seda ju võtta siukse nii-öelda populaarteadusena, et kas või, et kogu see näitus ei põhinenud nagu mu enda mingitel vabadel aistingutelega, mina neid portreesid sisuliselt nagu ei loonud, vaid ma võtsin endale teadlikult nagu nende kokkupani ja rolli ja need, kuidas öelda, selle sisu määrajad tegelikult olid sel hetkel inimesed, keda ma pidasin nagu oma tolajalgsel hinnangul nagu kõige pädevamaks sõna sekka ütlema nendel teemadel. Ütleme, et mul endale tundus, et see võiks nagu tegelikult just kui välistada sellised žanri määratlused, et ma ise võtsin seda puhtalt uuringuna. Samas need inimesed ise olid nagu sellised, noh, nende endi nagu sellised fiktsiooni loomise potentsiaal oli juba nii suur, et sul oli selleks kumaline futuroloogia. Aga seda pidi võtta, jah, seda võib-olla tõesti, et see skaala oli nagu päris lai, kust infot sai nagu võetud. Aga nagu sa mainisid, jah, et huvitav ongi ulme, et sa mainid sõna ulme ja teiselt küljelt, ütleme 19. sajandist, noh, tookord ma, noh, ütleme suhteliselt realistlik nagu maalilaad, eks ole, et ma nagu püüdsin sellega nagu just nende kahe aja vahel pendeldada, et anda selle ajale nagu siukest, kuidas öelda, nagu tõsta seda ühest ajastust nagu välja jagada seda eri punktide vahel. Seda ma olen üritanud hiljem ka teha nagu natuke teises vormistuses, aga mind väga huvitab, et see saab ikkagi endale nagu sellise väikese ulme ja unenäolisuse ja huvitav selliseid määratlusi. Et algselt, jah, ühelgi nendest töödest nagu sellised impulse pole sisse tulnud, kuigi on üks asi, et ma olen muidugi loomulikult vaadanud omal ajal ulmet tohututest kogustes ja sellist populaarteaduslikku kirjandust, mis on kuidagi väljaspool isegi aja konteksti, noh, ütleme, nõukaaja lõpupoole sellist, ütleme, mitme aastakümne tagust nagu, mitte siis ajakohast, sest see tundus nagu palju põnevam, huvitavam, et nõukaaegne, tolleaegne aktuaalne populaarteaduslik ajakirjandus ei pakkunud midagi sellist, mida üks mingi varateismeline või lapsohtu tegelane võiks viitsida lugeda, et need kõik sellised, ütleme alates 20-st, 30-st, 40-st, 50-st, need fiktsioonid ja lood nagu tundusid nagu oluliselt põnevad olevad. Et ma arvan, et see on selline põlvkondlik asi, et kui et,
Sest ma tean teisi inimesi, kes on väga sarnaselt faasilt oma, et pruugi kunstnikud olla, kes on loonud oma kuidagi mingi visuaalse või üks maailma nagu kogu selle siukse aja faasilt, mis nad, ütleme, mingi lapsepõlve, noorpõlve teatud lõigust. Aga selles mõttes see 2150 portreed on aga natuke nagu sarnane, et kui sa ütled, et sa võtsid sinna selle 19. sajandi nagu maali laadi, siis seal tekib, ütleme, selles saabki nagu see 19. sajandi ulme pärastatult või et ta saab nagu selle retro hõngu nagu endale kohe kui külge. Ja ma mõtlesin selle peale kuidagi, kui võtta nagu sellisest düstoopia seisukohalt, siis ütleme, kui meediat, ütleme, mis meediaid nagu on lihtne taas kasutada, ikkagi neid, mida sa, kui siin, ütleme, kõik need, kellegest ma uurisin selle tuleviku kohta, olid suhteliselt mitte kõik, aga enamuses seisukohal, et ega see nagu hästi lõpe, et see lõpeb mingi suurema pauguga ikka. Ja ilmselt pärast seda pauku ei ole nagu interneti, ütleme, et see ei ole minu isiklik arvamus sellest kõigest ja see on selle 5 aastaga nagu päris palju muutunud. Aga et peale seda ei ole interneti ega ei ole tehnilised vahendid ei tööta, nagu nad võivad sul olemas olla, aga nad ei tööta lihtsalt. No see läheb sinna mäetmäksi maailma võibolla. Nudistlik unel. Just nii. Nimelt ja sellepärast oli just lihtne järeldada minu jaoks just loogiline, et õlivärvidega jändamine võiks väga hästi vastu pidada sellel ajale. Okei. Aga nüüd sellelt baasilt tulles selle volüüminäituse juurde, siis ka sellega seos sa tegelikult juba ennemini oled rääkinud sellest ka nagu kes oli vanema juures maal olnud populaarteadusliku kirjandust sisaldavast kastist ja selle kasti potentsiaalsest nagu mõjust sellele sarjale või selle sarja esteetikale, aga samas see sari nagu see volüümisari ei mõju mingis mõttes nagu ulmeliselt või futuristlikult, et sa võtad ka selle aurumasina, aga nüüd mul ongi nagu küsimus, et aga miks sa võtad selle aurumasina või et kuidas see teema valik sinna sigineb? Millist rolli see aurumasin seal mängib? Mille poolest see aurumasin? Mulle nagu tundub, et see viis, kuidas see näitus üles ehitada, et sul on samamoodi sari, sul on seal mingid elementid. Et see tegelikult on väga sarnane selle 2150 portreedega, kus olid nende tuleviku ja inimeste portreed. Võibolla see on lahti harutatud rohkem. Jah. Kus ta siis tuleb? Ma tundub, et sa portreteerisid aurumasinat. No põhimõtteliselt aurumasin, nad on nagu selline sümboli rollis ilmselgelt, mitte siis ei olnud kantud huvist nagu selle masina otse selle tehnilise ülesehituse vastu, vaid tema nagu mõjust ühiskonnale tollel ajal, et ta oleks nagu varem või hiljem leiutatud, aga millised sotsiaalsed tegurid nagu sundisid teda äkitselt nagu laiemalt kasutusele võtta, et just nagu, et põhjustades tööstusrevolutsiooni, et selles mõttes ma arvan, et see element, ma olin nagu väga rõõmus selle üldistuse leidmise üle pärast sellepärast, et ma mõtlesin, et ükski hilisem tehnoloogiline avastus ei ole niivõrd nagu kiirendanud internetist rääkides võibolla uue teema, aga siin ongi see näitus on ajendatud nagu sellest, kui me rääkisime modernismist, siis praegu räägitakse juba postmodernismi ja kõikide muude sellel järgnenud ismide nagu lõpust, eks ole. Asendumisest millegi järgnevaga, siis mulle tundus, et on ehk aeg nagu, ma soovisin need otsad nagu kokku viia selle. Nii et üks minu lemmik alternatiivsed faktide kanal iluti kirjeldas seoses elektriauto võidukäiguga ka seda auto sünni algushetke ja seal juures ka seda asjaolu või fakti siis tinglikult. Et selline elektriauto ja sisepõlemismootori
võidukäik auto sünni alguses oli väga nagu selline, ütleme, elektriauto oli ikkagi kiirem kui bensiiniauto. Ja tal olid mitmed eelised, aga et üks põhjus, miks sisepõlemismootoriga auto võitis, oli see, et tegi rohkem lärmi ja oli nagu ülbem selle otsas, oli maskuliinsem. Et kui sa nüüd teda otsad kokku viid, et kas see on ka siis natuke niimoodi, et aurumasin on ka selline nagu padu maskuliin, ikka suur kolisev, väikiv metall, sellel nagu auru tuleb paljuki nagu jõuline. Internet on sõike... Just nimelt, et see avas mingisuguse uue, mingi tohutu mastaabis tehnoloogia, kas või ütleme, et nad olid söökaevandustes alguses, hiljem siis siirdusid just pea nagu aurolaevadele, et kunagi polnud ju nähtud niivõrd suuri hammasratteid mingi 10-meetrise läbimõõduga ja et kuidagi mingi plahvates midagi see, mis oli püramiidide ajastul oli seda sellise kuidagi viidud nagu ühte äärmuses, see toimus siis üsna peagi teises valdkonnas, nagu tehnoloogia valdkonnas. Et see oli, mulle tundub ka, et siin on tegemist teatud laiemisega, nagu, et me olime oodanud seda, me olime seda pagana oodanud juba väga kaua, nüüd me võime seda teha, eks ole. Okei, aga nüüd nende masinate juurest, need masinad toovad mind kohe sellise järgmise küsimuse juurde, mis mind sinu näitustel intrigeerinud on need kineetilised objektid. Et kui see 2150 portreed on meil väga selgelt selline nagu maali keskne, et on ikkagi maali näitus, siis juba tolli näitusel on sul video ja selline installatiivne element hästi tugevalt kohal, et näitus muutub ikkagi selliseks nagu maalide esitlemiseks mingil viisil. Ja siis Uurlaubi näitusel tõid sa esimest korda sisse ka sellise tõeliselt agressiivse kineetilise objekti, et see oli selline kõrge pasktorudest konstrueeritud posti otsas, vaalgalerii lagi on väga kõrge, et ulatus sinna ülemise rõduni, oli selline suur kõrge torn ja selle otsas siis pöörlev. Ma kujutasin, mina kogu mõtlesin, et see maal selgub, et tegemist oli fotoga, ümmargune foto, mis nagu pöörles niimoodi. Ja siis need kaks poolt, paratamatult lihtsalt sellest pöörlimiskiirusest tingitult, need said nagu üheks kujutiseks või selline horisondi vaade. Ja mina tõlgendasin seda enda jaoks kogu aeg kui sellist nagu kaamera katiku või ütleme siis ka videokaamera tegelikult ennekõike nagu filmikaamera, selle katiku liikumise tubeerim, et see käib nii kiiresti, et seal üksikult kaadrid, aga kuivõrd see käib nii kiiresti, siis meile tundub, et see on selline nagu jätkuv liikumine. Et mulle tundus, et see torni otsa asetatud pilt, mis seal pöörlis niimoodi, just nagu üritas seda niimoodi mehaaniliselt kujutada. Ja ma ei tea, mulle jäi nagu üritades endale nagu mõtestada, et miks sa selle pöörleva kaadri sinna pannud olid. Mulle tundus, et sa sellega nagu märksa otsesemalt kaasasid selle näituse vaataja kui sellise tõlgendava subjekti nendesse maalidesse ja üldse oma töödesse. Et su varasemad sarjad, seal on see, ma kogu aeg tunnen ennast nagu selle mehena, kes istub nagu kinos ja vaatab filmi, et need tolli filmikaadrid. Ja siis ma lihtsalt üritan nagu nende vahel seda lugu leida või ise enda jaoks nagu jutustada. Ja samamoodi see 2150 portreed, kus sul on nagu portreed ja siis tegelikult on see kuul paks nagu tekstiblokk, kus sa said nagu lugeda, mis seal toimub. Aga see pöörlev mehanism minu jaoks tekitas nagu selle, et nüüd mulle näidatakse seda mehanismi, et ma ei ole selline passiivne vaataja elam, vaid sellise mingi, ja jällegi mulle tundub eksistentsialistlikud seeni tunnistaja, et see selle filmikaadri loomise esile toomine, kui selle kujutise ja tegelikuse vahel see lahkeli esile toomine, et ja läbi selle saab minust nagu väga nagu agressiivne tõlgendaja, et ma pean nüüd nagu mõtlema selle üle, et kuidas see kujutis ja tegelikus ikkagi suhestub. Ja siin praegu Tartu kunstimajas sellel volüümi näitusel mulle tundub, et see kineetiline objekt seal keset saali töötab natuke sarnaselt, et ta on nagu destilleerinud, kõik need värvid on selle klaaskuubi sisse nagu kinni pandud, et on mingisugune masin, mis on
noh, maalidelt ja jälle nagu sa ise oled varem viitanud, siis ka nagu tegelikusest selle ära destilleerinud, et sa nagu kirjeldasid seda, et sul tekis nagu mure, et okei, et mustvalge tundus nagu hea viis, kuidas aurumasinat kujutada, aga siis järsku selgus, et tegelikus ikka ei ole selline. Et kas see... Kas ma tõlgendan nagu õigesti, et nende tööde taga on selline no, tegelikkuse adumise kui konflikt või no, et kas see on ka selles mõttes eksistentsialistlik nagu element, mida sa selle kineetilise objektiga näitusesse sisse tood? Ma arvan küll. Need kaks objekti, millest sa praegu rääkisid, on oma põhiolemuselt muidugi täiesti nagu erinevad. Seda esimest, mida sa torudest pöörleva pildiga objekti, mis urlaubil oli, see oli kavandatud nagu maalina. See oli tundsin, et mõne maali peab nagu ümber formuleerima. Et ma mõtlen, kuna tegu oli silmapiiri teema, oli see, noh, silmapiir oli väga oluline nagu märksõna selle näituse juures. Siis ma mõtlesin, et ja loomulikult paljudel, kes on nagu kunstiajalugu looga natukse vähegi tuttavad, tuleb siukse asja peale võib-olla David Kasvar Friedrich meelde, kus tema nagu silmapiiri sellised väga ülevad maalid. Siis ma mõtlesin, et kuidas seda konteksti nagu Eestisse tuua ja vormistada ära. See pilt isenesest on suurest Munamäest ja pildi nimeks ma tookord panin, praegugi ilmselt on see nimi Mägi Uduse. Et ta on nagu, kuidas siis öelda, jah, see on vihe nagu David Kaspar Friedrichile. Ma proovisin luua seal uue silmapiiri, mida sa saad kahest silmapiirist vaadata. Sa saad seda vaadata ühelt korruselt ja teiselt korruselt. Sa saad vaadata seda alt üles ja sa saad vaadata seda sellelt, kuidas öelda siis, silmapiiri tasapinnalt. Seal oli üks sükkane asi, mille vastu ma natukese põrkusin oli see, et kui Eesti mägedest üritada nagu hakata neist pilti tegema või kuidagi neid visuaalselt kujutada, et kõik lahustavad ära, neid nagu ei ole kohe. Mõttemäest on nagu olemas, aga mäge ei ole nagu, et ma suhteliselt segadus saja, sest kui ma käisin pildistamas seda Munamäge, see libises nii eest ära kogu aja, et ja siis... Ja siis mulle tunduski, et see just see, et ta on nagu mägi oma idees, et mägi, mida tegelikult nagu ei ole, et ta eksisteerib installatsiooniga. Et noh, ütleme, see oli nüüd pikk jutt muidugi. Aga kuidas see selle idee ja kujutuse suhe selles mõttes on, et kas näiteks see, et sa maalid fotorealistlikus laadis, et kas see on kuidagi seotud selle huviga sellise... nagu taju ja tegelikus ja vahe või noh, et see idee sellest Munamäest on olemas, aga siis seda nagu ei ole või et kas see laad, mille sa oled valinud, on kuidagi seotud ka selle uviga sellise nagu taju psühholoogilise fenomeni vastu või see on juhuslikult tekkinud või? Ma arvan, et alateadlikult, sest ma ei ole teadlikult sellega tegelenud, aga kui sa nüüd küsid selle kohta, ma ei saa öelda, et see nagu ei oleks, et see aga noh, ma ei ole tajupsühholoogiga nagu nii teadlikult enne tänast tegelenud, kes teab, mis tänane õhtu toob, aga... Et selliste aistingute maailm küll, kuidas nagu... ühe asjaga, kuidas nagu kuidagi sütikute tekitamine, kuidas üks asi viib teiseni, aga asja ennast nagu kuskil võib-olla, nagu ei teadvusta neid punkte täpselt. Et see mäng on mind nagu alati huvitanud, et kuidas käia välja ühed elementid ja kokku tuleb mingi kolmas element, mida sa tegelikult ruumis ei näe. Noh, kui seda pidi, see võib-olla puudutab nagu kõiki neid näitusid, et sinna ruumi võiks tekida mingi täiesti oma töö nagu nendest. Ja mis ma tahtsin täiendada seda, et need installatsioonide osa
et minu jaoks on nad samuti nagu maalid, et nad ei ole nagu erinevad kuidagi. Et hetkel tundub, et vahe tõmbamine nende žanrite vahel on üsna nagu kunstlik, just mitte žanrite, vaid meediumite vahel oma vandust. Ja noh, seda on nagu paljud kunstnikud hakanud märkama, et sa saad nagu võib-olla palju põneva on oma maal või oma ükskõik kas või videos juba haarata ruumi mingil erineval moel. Et maali meedium, maalikunstnikud lähenevad näiteks, ma usun, performansile ja installatsioonile erinevalt kui graafikud ja erinevalt kui installatsioonikunstnik läheneb maalile. Et see on selles mõttes ükski neist erialadest just kui nagu, et see maalikunstnik loob, ükskõik mis vormis ta loob ikkagi nagu maale. Et siin mulle tundub, et jah, et tegu on ikkagi pidevalt nagu tervikuga, mingi terviku otsinguga seal nende meediumite vahel. Et ma ise pole neile kunagi viimasel ajal nagu eriti vahet teinud, et üks võiks minna sujuvalt üle teiseks. Aga kas neil on mingi selline teatav, võtunud ette, mulle näiteks tundub, et nendel kineetilistel objektidel su maalide, võtame, su näituse kontekstis isegi on nagu maalide suhtes mingi teatav võim või, et näiteks koeraga jalutamas näitusel või suur juhtpult või mõõteriist või võtta ette, see oli nagu otse selle nagu maaliga seotud, see on otseses mõttes nagu juhtmed läksid maalist pulti või pultist maali, et kui ta pidi vaadata. Ja mul praegu siin sellel volüümi näitusel ka, et see seadeldis on nagu need värvid kinni püüdnud ja välja destilleerinud ja ilusti kasti pannud. Et mulle see kineetiline objekt su näituse kontekstis tundub nagu selline agressiivne ja jõuline, et kui sa neid asju lood, kas sul seal juures on ajut või mis järjekorras ja näiteks kuidas see sõndimuse jutust mulle praegu jääb selline mulle, et üldiselt see kineetiline objekt sünnib nagu paraleelselt maalidega, et ei ole nii, et nad kuskil seal turgataks või et nad kuidagi on orgaaniliselt seotud, aga mind tegelikult väga kõidab see, et see kineetiline objekt tundub mulle märksu agressiivsem kui maal. Siin on võib-olla huvitav mõelda, millised erinevad kunstniku tüübid on olemas, kes kuskil pihta hakkab, kes loob nagu protsessi, siis see protsessi käigus, kes maalib või loob midagi reaalselt ja selle käigus tekivad ideed või kust keegi nagu pihta hakkab. Minu mõelest see teebki nagu kunstnike maailma huvitavaks, et isegi maalikunstnike nimistu ette, siis need inimeste mõtlemise protsessid on nagu täiesti erinevad ja ma ise kaldun nagu tegema küll nii, et ma kavandan kogu see nagu näituse. See kõik võib muutuda hiljem, aga vähemalt esialgses plaanis nagu paperi peal või sketsid täna välja ja ühtlasi nii installatsioonid kui maalid, sest väga raske on pihta hakata, kui mingi lüli on puudu. See istub, ei lase nagu päris töö atraseadma nagu hakata. Et mingi tervik peaks nagu ees olema, et sa saad seda siis kaasi vajutada. Et selles mõttes tõesti, jah, et nad istuvad niimoodi ilusti koos seal kuskil sketchbookis ennema. Aga sul ütleme teostuse koha pealt näiteks ei ole mingit vahet, et ma ei tea, ala maali on selles mõttes nagu lihtsam teha, et sa valdad ise nagu materjali, aga kineetilise objekti jaoks on vaja umbes midagi tellida või kas sealt kuskilt ei teki mingit sellist või et sa näiteks ei kontrolli teda sinna määrani või? See võiks küsida mõne maalikunstniku käest, et kas maalid on lihtne, et kas nad valdavad teemat. Ma ei tea, ma arvan, et see on nagu absoluutselt kõige parim püüe, eks ole. Ja see õnnestub nagu,
kuidas üha nagu mida rohkem sellesse aega panustada, siis loomulikult õnnestub ta üha paremini, aga see ei ole kindlasti nagu kindla peale minek ja ütleme, et mulle vaatamata sellel nii-öelda sellel kiretule suhtumisele väga nagu meeldib maalida. Ja see on väga valuline protsess, nagu, et see ei ole nii tehniline, et nagu noh, arhitekti laua peal saaks ta nagu otse kohe valmis teha. Et see huvitav jah, et kujutelm sellest on nagu vastupidine, et iseenesest installatsiooniga on selles mõttes lihtsam, et kui ta on ideepõhiline, siis ehitusmaterjal on kergem hallata kui õlivärvi ja sellega kaasnevate. Pisut. No ma ei taha öelda, et maja ehitame liialt lihtne oleks muidugi. Aga tulles veel korra selle fotorealismi või nagu selle laadi juurde, kuidas sa maalid, et hõppult ma olen tänapäevast maali üsna kritiseerinud või vähemalt, ma ei tea, kas ma seda kuskil välja olen öelnud, aga ma olen ka ajatav ohkama, kui ma jälle näen kuskil maale, mis oma kompositsioonid ja võtta nurgalt ja üldsime sellelt nurgalt, kuidas asju vaadatakse nagu ilmselgelt nagu fotot kopeerivad, et see referentsmaterjali kohalolu on lihtsalt nii tugev, et ma isegi minusugune, kes nagu mitte midagi maalist aru ei saa, saab aegalt aru, et mis on nagu vahet natuurist ja foto pealt maalitud tööde puhul, et olukord on läinud ikka väga käest ära, kui me oleme juba nii kaugel jõudnud, et mina saan aru. Aga sina maalid fotorealistlikus maalis laadis, kus kaamera roll on juba ajalooliselt kogu selle stiili juures olnud hoopis teistsugusel koha peal, et definitsiooni kohaselt kopeerib nagu kaamera perspektiivi, et see on osa nagu selle laadi mõttest tegelikult olemusest. Aga samas, kui ma su töid vaatan, siis sellise fotorealistlikus asemel minu jaoks nüüd seostuvad pigem hoopis nagu filmi esteetikaga. Et ma sellele tollisarjale olen seda korduvalt viitanud juba kui filmile. Et minu jaoks nüüd maalid olidki nagu filmist seenid. Et mina vaatasin filmi. Ja mulle tunduvad, et need on sellised noh, natukene aeglaselt kulgeva sellise noh, pikad vaikivad kaadrid. Ja kus see pingestatus peitub selles kaadris. Ja miks ma siin just näen seda filmilikust on see, et kui me fotorealismile jällegi mulle tundub, et teiselt poolt on pigem nagu traditsiooniliselt omane kujutada seda fotot ka nagu sellise noh, nagu paigal oleva nagu agressiivse kaadrina, et see nagu noh, see fotoklõps, mis nagu tegelikus on nagu jäädustanud mingil kummalisel viisil, et siis see kantakse nagu maali. Samas mulle, sinu tundub, et mulle ja just läbi selle noh, teravuse puudumise sellised märksa nagu jutustavama. Nad tunduvad nagu palju pikema nagu sellise storyline'iga, nagu narratiivse looga või. Et kuidas sul, kas sa suhestud kuidagi sellega, et ma näen sinu töödeles nagu filmikunsti kohalolu või? Et kas film on sulle üks selliseid potentsiaalseid inspiratsiooni allikaid? Absoluutselt, jah. Ma usun, et samamoodi ka muusika. Et need võib-olla ühe meediumi keskselt võttes ei saa seda niimoodi öelda, kui võtta näiteks näituse kokkupanemisena, siis no, ütleme, kompositsiooni seisukohalt on ütleme, mingisugust muusikateoselt teine kord väga palju üle võtta selle näituse kokkupanemiseks. Teatud, mis ideed sind köidavad äkki sellest muusikas, et tekid, on nagu teatud väljakutsed, kuidas sa saaks seda nagu väljendada nagu maalide pealt puht nagu tehniliselt, sest ka muusika kirjutamine ikkagi väga funktsionaalne asi, iga asi on omal kohal, et see ei ole nagu mingi puhas improvisatsioon, et ja film, jah, sa rääksid filmist, ma läksin nüüd mõjale kuhugi, et mõned aastat, no ilmselt on paljudele tuttav üks Hiina, üks tuntumaid, üks videokunstnike fotograaf on see Yang Fudong, kes ise nimetab maalideks oma töid ja nad on sellised lühifilmid. Suhteliselt nagu staatilised,
aga kas ta on tõesti nagu maalikunstniku põhjalikkusega just detailid nagu läbi töötanud, kogu stseenid ja kaameratöö on selline pigem nagu sihuke poeesia laadi, et see, no ütleme, sellist laadi nagu natukse, sa ütled, et ühed tööd meenutavad, maalid meenutavad film ja teisest küljest film meenutab maali, et kust need asjad nagu kokku jooksavad, et sellepärast ma olen üritanud ka videos nagu töötada, et otsida neid kokkupuute punkte, et kus need piirid nagu lähevad, et millal sa saad selle maali nagu filmina teha või. Ja samas on no mitmed klassikud siin režissööre ka viimasel paaril aastal ma olen Kai Mädini filme väga palju vaadanud just selle pilguga, et leidnud, et ta noh, iga üks otsib oma seda kuidagi seda, keda vaadates saad nagu kuidagi sisemiselt aru, et see on nüüd kõige ägedam asi põhimõtteliselt, et kui sa leiad selle, siis on ju tükk aega rõõmuseks ole ja see Kai Mädini ka mul on hästi klappinud, et tema see filmikeel on siuke täiesti mitte lineaarne, aga kuskil lõpupoole sa hakkad aduma, mis seal filmis siis nagu toimus põhimõtteliselt, et selles mõttes filmikunsti et ma olen lähtunud küll sellest, jah, kui niimoodi kokkuvõtult öelda. Kui sa siin ennist vabandasid umbes niimoodi, et mina rääksin filmist, aga sa kukkasid muusikast rääkima, siis see on jälle ka minu kui kriitika piiratus natuke, et mul on muusikaga nagu väga kehvasti. Ja et mul ja seda ma kui tunnen, et ma sinust kirjutades ja ka tänast seda vestluste ettevalmistades, et see on nagu midagi, millest ma absoluutselt ei oska rääkida või ja isegi osaliselt teadlikult, osaliselt kogemata jätsin sinu muusikukarjääriga ka sellest sissejuhatusest nagu välja. Aga kui ma niimoodi uupi küsiksin, et kuidas sul kuidas sul nagu loojana on, et noh, et ühepoolt sa ütled, et tõepoolest, et noh, et muusik on samamoodi mingis mõttes nagu väga kalkuleeritud ja ka maalimine eeldab nagu väga tehnilisi võtteid kohati ja nii edasi, et kas sa ma ei tea, ma ei taha küsida kas meil on nagu vahet või kas sa kuidagi kumbad, kas sa tunned, et sa pead üht või teist eelistama või kas nad konkureerivad sinu jaoks oma vahel, et noh, et nüüd ei ole aega bändiproovil aega teha, ma olen nagu maalima siin näituse jaoks need asjad valmis. No põhimõtteliselt ikka konkureerivad, et siis kui sa parasjagu on mingid aktiivsed projektid mõnaval poole, aga no viimasel ajal on mingid väga aktiivsed muusikaprojekte poole ette võtnud, et passiivselt on väga hea, kui sul on mingisugune teine valdkond, kuhu aega, et lihtsalt nagu põgeneda, tuled tagasi ja siis saad jälle jätkata sealt, kus ennem pooleli jäi, muidu on see nagu võib kuhugi sohu aegalt jõuda. Aga praegu mind huvitab pigem see olukord, kuidas jah, et see, mida ma võiksin soovida teha muusikas või mida teevad need, kellest ma väga lugu pean, siis et kuidas seda meediumit nagu vahetada, kuidas sarnaseid asju öelda nagu teises meediumis. Et minust on see päris huvitav väljakutse. Et seal nagu ma olen päris kindel, et ma sellega toime ei tule, et selles mõttes tööd jätkub pikemaks ajaks. Aga kas selle muusika ja maalimise vahel sellist nagu meeskonna ja individuaalse töö vahet ei ole, et bändis mitu liiget maalin üksi, saan ise kõik otsustada ja ei pea kellegi ka vaidlema või on see pigem, et bändi siis on nagu kellega, siis on kellega vaielda. No mingi sotsiaalne projekt kulub ikka aegalt ära ja eriti tore on ka sama. See on sama moodi, kui sa kas või arutad oma näitust kuraatoriga, et see on, võib ka seda pidi, et see on ka ju nagu bänd nagu mõnes mõttes mingis hetkes. So, kui me vaatame Eesti maalikunsti, siis nagu hetkeseisu, siis seal on mulle tundub, et me saame teha mingit teatavaid nagu grupikesi või me kriitikutena meeleidlikult teeme.
Peetriga, Peeter Talvistuga teineteise võidu. Ja mulle näiteks tundub, et näitus Can't Go On, Must Go On, iljuti oli aasta poolteist aasimest või umbes kaks võib-olla isegi, oli Tallinna kunstiteoses, et see oli nagu ikka selge manifest, kus sellised, kus mingit laadi maalikunstile lähenemine, antud juhul siis selle nagu sellest maalipinnalt välja toomine ja puhtalt nagu siis väga konkreetsesse installatiivsesse vormi viimine, et sellega nagu üritati kehtestada mingisugust nagu laadi ja sellega on seotud nagu mingi hulk kunstnike, et kui ma üritan sind Eesti kunsti välja alla kui mingisugusesse kui seltskonda panna, siis ma paneksin su ühte paati Kaido Ole ja Tõnis Saadoja ja ka Marit Murgaga näiteks, kes on nagu sellised hetkel aktiivsed, tugevad fotorealistlikud maalijad, kelle näiteks eriti Murga puhul on selline filmikaadri olulisus on nagu oluline. Samas, kui sa nüüd tegid selle volüümi nagu mustvalgena, siis mul paratamatult tuleb kohe nagu Saadoja meeldeks ja väga ka mustvalge. Kaido on nüüd läinud juba mingisugust kolmandat teed pidi märks abstraktsemaks ja veidermaks, aga samas tema nagu selline pedantlikus ja läbitöötatus ja selline nagu detailile rõhumine ja selline disainitus isegi heas mõttes seostub mulle jälle sellega, kuidas sa oma maale installeerisid, et seal on selline vormiline lahendus. Et palju sa suhtled teiste maalikunstnikega, et kuidas sul, millest te räägite? No esiteks mul on hea meel, et sa mind selliste praeguseks juba Eesti kunstiklassikutega siin ühte patta panid. Tunnen ennast kõrvust tõstetuna ja osadega neist ka läbi me räägime maalist ja millest veel, eks ole, kunstielust laiemalt, ma usun ka pedagoogikast mingitest nõksudest. Et selles mõttes need teemad ei ole midagi väga erilist. Aga jah, lävin ka nii-öelda teise põllukonna maalijatega, et huvitav on jah, et kõneledes maalist me räägime just kui isegi sarnasemas keeles, aga tulemused on nagu äärmiselt erinevad selle noorema põllukonna maalikunstnikega selles mõttes, et see on nagu ja, et võibolla tõesti, et võibolla mingi visuaalne mõtlemine on selle põlgonnaga, mida sa, mis mõtlen siis nagu Saado ja Murka põlgonnaga. Ma arvan, et üks mingi selge manifest minu jaoks küll oli olemas, mis mind pani nagu mõtlema, et see maal on tegelikult, et fotorealism, ma tegelikult teadsin ennem, et see on nii äge, aga et on tõeliselt äge on, mulle sai selgeks siis, kui äkki see oli 2004 või 2003, kui oli Draakoni galeriis Murka ja Saado ja ühis näitus Eesti poiss ja Eesti tüdruke. See oli mingi, sellel hetkel oli see, minule töötas see küll nagu manifestina. Et selline just kui näiliselt lihtne, et siin poissed ja tüdruke tänaval pildistatud ja niisama midagi toimu, sellised juhuslikud shotid, eks ole. Aga kuidas see näituse saalis mõjus, nagu selle ajahetkel see oli päris võimase. Aga kuidas sa muidu nagu maalikunstnikuna tunned ennast hetkel kui kunsti välja peal, et kas sa tunned mingit tõrjutust ka või kõik väga hästi või et mulle see Can't Go On, Must Go On näitust, et kui ma seda, jälgi kui ma selle kriitiku positsioonilt vaatasin, siis mul läksid mõned asjad silma. Näiteks see, et selle tegid kunstnikud ise, kirjutasid ise kataloogi, seal ei ole mingit seltsimis kunstiteadlane ei kirjuta seal midagi, et kunstnikud nagu võtsid, tegid ise nii palun, et me oleme ka nagu olemas, et mida kuradit, et kas sa tunned end kunsti välja peal hästi, kas ei ole nagu mingit, ma ei tea, eelistatust või tagasid või ära tõrjutust või sa mõtled isiklikus plaanis või? Ja ka meediumi plaanis tegelikult ennekõike just seda, et kui hea kolleeg kunsti ees maalina siis maalist rääkides, maalimeediumist. Ja. Siis pean mõtlema. Ja võtame fotorealismi meediumist, et kas sa ei tunne nagu survet, et ma ei tea. Ma ei ole eriti lastud nagu
häirida sellest, et kuna ma ise nagu nii, noh, et ma saan aru, et inimesed tõlgendavad nagu nii seda, mida ma teen täiesti teistmoodi, kui ma sellest ise aru saan, siis ma olen selle nagu välistanud selle üle nagu muretsemise, et jah, mõnes mõttes mingi kell tekisid küsimused küll, et kas et sel hetkel, kui installatsioone tegend, võibolla peakski nagu tegema rohkem installatsioone, eks ole. Aga siis see kuidagi normaliseerus. Mulle tundus, et see mänguvõimalus on ka maalidega endiselt olemas. Aga seda tunnet ei ole, et keegi sulle näitust ei anna sellepärast, et see on mingi mõtetu maalikunst. Kindlasti see ei saaks nüüd sellepärast toimuda, et ma maalin, et asi selles oleks. Et ma ei tea, mis tulevik toob, aga see oleks suhteliselt jabur muidugi. Sest sa peaksid hoolt kandma, et seda ei juhtuks. Et see siis võib muud põhjused selleks olla, kui ei anta näitust enam. Aitäh, sul Olgar Loodus. Aitäh kohale tulnuile ja aitäh headele YouTube-vaatajatele, et järgmise korrani.